ولجميع الشاكر المعلمين إن الله وينفعنا بأسراره وأنواره وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin anu hadir di ieu majelis, bangga kehadiran urang ulah hilap di niatan i'tikaf di masjid. Oke, di niatan pikeun nuntut ilmu, di niatan imaratul masjid, oke imarati syahrul Ramadan, sareng kadulur-dulur anu ngiring karena pangaosan dina tiap sore di sabulan Ramadan ieu anu di mana bae ayana anu ngiring dina channel YouTube atanapi dina live Facebook atanapi anu dina pengaras suara anu aya di rompok-rompok atawa anu aya di tempat-tempat pademelan di musola-musola, mangurang diniatan pikeun nuntut ilmu. Margi nuntut ilmu ieu hiji kawajiban ka sadaya muslimin muslimat sampai ka urang maot. Dina sore ieu urang ngawitan dina ayat 43 dina surah Al-A'raf. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar wa qalu alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bimaradi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naza'na lan wis nyopot sapa ingsun ma ing apa wae pisudurihim kang ana ing dalem pira-pira atine alladzina amanu, ing dalem atine calon-calon penghuni surga, min gilin saking sifat sombong, ai hikdin tegese sifat benci, sifat iri, kana kang ana opo sifat gil atau hik iku bainahum ing dalam antarane wong-wong penghuni surga bidunya ing dalam dunia. Tajri hale ngalir min tahtihim saking sak sore tempat-tempat penghuni surga, ay tahta kusurihim tegese sak soret gedong-gedonge penghuni surga, opo al anharu
piro-piro bengawan. Wa qalu lan pada ngucap sopo ashabul jannah, jadi calon-calon penghuni surga ketika masih dina penggiringan ke surga. Ingdal istiqrori narikane netepi atau penetapan bimanazilihim ing dalem piro-piro nggon tinggale para calon penghuni surga. Calon penghuni surga ngucap alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alhamdu utawi sakahe puji kulillahi tetep kagungane Allah alladzi kang hadana kang wis nuduhaken sapa Allah na ing kita lihada maring ikilah amal soleh. Al amalu tegese amal alladzi kang hada utawi ikilah kejadian iku jajauhu walesane amal. Maka jadi hada di dia musar ilehna ieu karena ketetapan Allah sebagai calon penghuni surga. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah wa ma kunna lan ora dadi sapa kita iku linahtadiya yakti oleh pituduh sapa kita laula an hadana lamun tah ora yenta paringi hidayah ing kita sopo Allah Gusti Allah. Hudipa bakaden buang opo jawabu laula lidilalati ma karena nunjukakene perkara qoblahu kang ana sadurunge dawuh alaihi ing atase ma. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi wa nudu atilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Laqad ja'at yakti teman-teman wis teka sapa rusulu rabbina pira-pira utusane pangeran kita bil haqqi kalawan senyatane. Wa nudu lan den panggil sapa kita lan den undang sapa kita antil kumul jannatu ing setuhune kelakuan ikulah surga. Utawi an iku mukhaffafatun an mukhaffafah. Tina anak ai annahu tegese temen setuhune kelakuan au mufassiratun atawa an mufassirah bil mawadi'il khamsati ing dalem pira-pira panggonan kang 5. Uristumuha kang den warisaken sapa sira kabeh ing jannah bima sebab perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku ta'maluna ngamal sapa sira kabeh ing ma. Wanada ashabul jannati ashaban nar. Wanada lan manggil sopo ashabul jannati para penghuni surga ashaban nari ing para penghuni neraka takriron karena
ketetapan au tabkitan karena ejekan, karena nyean. Angkod wajadna ma wa'adana rabbuna, yen ta pasti wis nemu sapa kita ma ing perkara wa'adana kang wis janji ing kita sapa rabbuna pangeran kita, minas sawabi saking ganjaran hakon kelawan senyatane. Pahal wajabtun, maka anatah nemu sapa sira kabeh ma ing apa wae wa'ada kang wis ngancam, aya wa'adakum kang wis ngancam ing sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira minal adabi saking adab hakon kelawan senyatane. Qalu ngucap sapa ashabun nar, naam, enggih wis nemu ingsun ing janjine pangeran. Pa'adana maka ngundang sapa muadinun wong kang ngundang, ayanadi tegese kang ngumumaken ayanadi munadin tegese kang ngumumaken pengumuman. Ya bahasa pastinya seperti itu. Wong kang ngumumaken pengumuman. Pengumuman ya artinya munadin, anu diumumkan. Bainahum ing dalem antarane ahli surga lan ahli neraka aibanal pariqaini tegese ing dalem antarane dua golongan asma'ahum wis ngerungu opo munadin hum ing pariqaini hum ing kabeh ahli surga ahli neraka. Al-la'natullahi 'alal zalimin. An taman sadekala iku laknatullahi ta'ala laknate Allah. Ala iku 'alal zalimina ing atase wong kang zalim kabeh. Alladzina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja. Wong-wong kang dolim iku ya iku alladzina yasudduna, tegese wong akeh kabeh yasudduna kang pada ngalang-ngalangi sapa alladzina annasa ing manusa ang sabilillahi saking dalane Allah ae dinihi tegese agane Allah. Wayabgunaha lan pada nyuprih sapa alladzina ha ing sabil ayat lubuna tegese pada nyupri sopo alladzina as-sabila ing dalan iwajan nyatane dalan kang bengkok ay muawajan tegese kang den bengkokaken. Wahum utawi alladzina bil akhirati kelawan dina akhirat iku kafiruna pada wong kafir kabeh. Wa bainahuma hijabun wa 'alal a'rabi rijalun wa bainahuma hijabun wa 'alal a'rabi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Wa bainahuma lan iku tetep antarane ashabul jannah penghuni surga lan penghuni neraka ya ashabul jannati tegese para penghuni surga wan nari lan penghuni neraka hijabun utawi hijab pemisah ay hajijun tegese kang misahaken kila den ucapakan huwa utawi hajij atau hijab iku surul a'rabi pager kang arane al-a'rab. Wa 'alal a'rabi lan iku tetep ing atase a'rab wa huwa utawi a'rab iku surun pager iku surul jannati
pagere swarga. Wa alal a'rabi rijalun utawi pira-pira wong lanang istawat kang padha apa hasanatuhum pira-pira amal saene rijal wasayyiatuhum lan piro-piro amal ele rijal kama kaya keterangan bil hadisi ing dalam hadis. Ya'rifuna hale pada sal weruh sopo rijal kulan ing saben-saben suwiji min ahlil jannati saking penghuni surga wan nari lan penghuni neraka bisi mahum kelawan ciri-cirine rijal ai bi alamatihim tegese kelawan tanda-tandane rijal wahia utawi alamat iku bayadul wujuhi putih-putih wajah lil mukminina go alamat wong-wong kang iman wasiwaduha lan item-iteme wajah lil kafirina alamat maring piro-piro wong kafir liru yatihim kerno ngeliate rijal ngeliate mukmin lahum maring kafirin id maudiahum kerno id maudiuhum kerno utawi panggonane rijal iku alun dhuwur. Wanada ashabul jannati an salamun alaikum. Wanadau lan manggil sapa rijal ashabal jannati ing para penduduk surga an salamun yen tak ngucapaken salam salamun alaikum. Qala ngendika sapa Allah taala lam yadkhuluha ora manjing sapa rijal ha ing swarga ay ashabul a'rabi tegese ashabul a'rab penghuni a'rab al jannata ing swarga. Wahum yatmauna wahum utawi rijal iku yat'amuna banget pengine kap sopo rijal biduhuliha ing dalem melebune swarga. Qala wis ngendika sopo al hasanu sahabat Hasan al hasanu Hasan di dia cucu lakan Nabi. Lam yat ma'hum ora banget pengine ora nana banget pengine opo kelakuan hum ing rijal illal karomati angin karomah yuriduha kang ngarepaken apa maha ing jannah bihim kelawan rijal. Warawa lan wis nyeritaaken sapa al hakimu Imam Hakim an Hudzaifah saking Hudzaifah qala ngucap sapa sapa Hakim bainamahum ing dalem antarane perkara hum utawi kaum ashabul jannah jeung ashabun nar iku kadzalika kaya mengkono lam yatma'hum ittala'a alaihim rabbuka faqala qumu udhulul jannata ittala'a nalikane temurun alaihim ing atase ashabul jannah jadi ashabul a'rab anu bakal masuk ke surga sapa rabbuka pangeran sira faqala mangka ngendika sapa rabbumu ngadeg sapa sira kabeh udhulu manjing sapa sira kabeh al jannata ing swarga
Pakod gofartu maka temen-temen wis ngampura sapa ingsun Allah lakum maring sira kabeh. Wa idza suripat absaruhum tilqa ashaban nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumidz zalimin. Wa idza suripat maka tatkala den palingaken opo absaruhum piro-piro peningale ashabul a'rab, ay ashabul a'rab tegese para penghuni a'rab, tilqa ashabin nari, ay jihati ashabin nari ing arah-arah penghuni neraka, qalu ngucap sopo ashabul a'rab rabbana la taj'alna rabbana duh pangeran ingsun la taj'alna ojo dadiaken pa sopo panjenengan no na ing kita pinari ing dalem melebu neraka ma'al qaumidz zalimina bareng karo kaum kang zalim. Wanada lan manggil sopo ashabul a'rabi piro-piro penghuni a'rab rijalan ing piro-piro pemimpin amin ashabin ing piro-piro poro penggede min ashabin nari saking poro penghuni neraka. Ya'rifunahum hale kenal sopo ashabul a'rab hum ing ashabun nar bisimahum kelawan ciri-cirine ashabun nar. Qalu ngucap sopo ashabul a'rab ma agna anatah ora cumukup angkum saking sira kabeh opo jam ukum kumpul-kumpulan kada sira kabeh al mala ing harta wa kasratukum lan akeh lan jumlah akeh sira kabeh. Wama kuntum tastakbirun, wama kuntum tastakbirun, wama lan perkara kuntum kang ono sapa sira kang wis ono sapa sira kabeh iku tastakbiruna pada gumedhe sapa sira kabeh ing ma. Wastikbarukum tegese gumedene sira kabeh anil imani saking iman wa yaquluna lan pada ngucap wa yaquluna lan ngucap sopo ashabun nar lahum maring ashabul a'rab musyirina hale wong kang balik-balik kabeh ila doa maring wong kang ngingetaken kabeh ila du'apail muslimina maring du'apae doib-doibe piro-piro mau Islam. Nah ye dina ayat 43 munasabahna sareng ayat sate acana bahwa dina ayat 42 iya Allah menjanjikan kepada orang-orang yang membuat tradisi baik yaitu dengan surga. Tentunya Allah menegaskan Allah tidak memberikan suatu beban kepada orang-orang yang beriman untuk beramal soleh kecuali menyesuaikan dengan kemampuan mereka seperti yang diungkapkan dina pertemuan anu kamari. Nah bercerita tentang masuk surga. Jadi masuk surga ini kayak ayat tilu golongan. Anu pertama yaitu yadkhulunal jannata bighairi hisab. Masuk surga tanpa hisab. Jadi tanpa perhitungan amal
yaitu masuk surga, yaitu di golongan para nabi, para mursalin, para syuhada, dan para khosiin, dan orang-orang yang khusyuk. Ya. Nah, orang-orang yang khusyuk itu tentu dimulai di zaman Kanjeng Nabi sampai zaman akhir zaman. Jadi salah satu kelompok istimewa itu yang masuk surga bighairi hisab. Jadi konsep khusyukna secara umum kieu, alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi rajiun. Yang mereka itu yakin bahwa kelak bakal dipertemukan dengan Tuhan mereka, dan mereka yakin bahwa kelak dia akan kembali kepada Tuhannya. Maka semua pekerjaan itu dikaitkan dengan yadunnuna annahum mulaqu rabbihim. Maka orang-orang yang pada prestasi takwa seperti ini yadkhulunal jannata bighairi hisab, yaitu bersama para syuhada dan para nabi dan para mursalin. Anu kedua yaitu masuk surga, yaitu dengan melalui hisab. Nah, orang-orang yang masuk surga melalui hisab yaitu orang-orang yang dalam timbangan kebaikannya itu lebih banyak daripada timbangan dosanya. Maka dalam mizan nanti ini ditentukan. Jadi ini ditentukan, wah dia itu amal kebaikannya lebih baik. Maka dalam suatu hadis itu diungkapkan, jadi walaupun kelebihannya dia itu satu, jadi walaupun lebihnya itu hanya satu, ya dia berhak mendapatkan surga bila ya kelebihannya itu cuman walaupun cuman satu. Nah, yang ketiga, orang-orang yang masuk surga itu karena mereka melalui suatu proses. Melalui prosesnya yaitu amal baik dan amal jelekna. Jadi dosa sareng pahala sareng dosana ieu seimbang. Ya. Nah, dosa sareng pahalana seimbang, maka ketika akan dimasukkan surga, ya amal jelekna itu narima, menghalangi. Henteu cek amal jelekna henteu kaula mah pantes tekan neraka. Da ieu kaula ieu gede ieu dosana ieu. Ya cek manehna seperti gitu. Cek amal jeleknya. Ya, ketika akan dimasukkan ke neraka, maka amal baiknya itu nolak. Unjuk rasa hadapan Allah. Henteu ieu pantes namanya ku rahmat anjeun asup ka sawarga. Sebab ieu saimbang. Nah, hal anu seperti kieu ieu kendala. Jadi, ieu kendala. Maka dina hiji riwayat ieu anu seperti kieu lah masuk kana orang-orang anu masuk surgana ieu nunggu keputusan Allah. Jadi nunggu pada keputusan Allah. Nah, orang yang masuk surga berikutnya yaitu orang yang masuk surga dengan jalur syafaat. Ya, orang yang masuk surga dengan jalur syafaat itu melalui proses rekasa. Yaitu adu diceritakan
riwayatkan umat manusia itu berlari mencari Rasul, mencari panutannya, karena pada dirinya itu ada rasa sebagai umat Kanjeng Nabi. Maka orang seperti ini nanti masuk surga karena di dalamnya ada cinta kepada Kanjeng Nabi. Jadi ada syahadat, ada cinta kepada Kanjeng Nabi. Ini nanti masuk surga, tapi waktu masuk surganya itu jadi waktu melalui jalur syafaat. Nah, nyakitu deui dia masuk neraka. Aya jalma anu masuk neraka yadkhuluna naro bighairi hisab. Orang itu masuk neraka tanpa melalui pengadilan, tanpa melalui stok opnem dosa gitu. Jadi melalui opnem kita langsung. Nah, orang-orang yang seperti itu untuk orang-orang kafir asli. Artinya pada dirinya itu sama sekali tidak ada kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, orang-orang seperti itu walaupun di dunianya itu berbuat baik sebaik apapun, tetap menjadi yadkhulun nara bighairi hisab, masuk neraka tanpa melalui pengadilan. Nah, aya anu masuk neraka melalui hisab itu yaitu karena ada suatu cahaya pada dirinya. Jadi cahaya pada dirinya itu yaitu cahaya iman. Maka anu seperti itu melalui hisab. Ketika amal jeleknya itu lebih banyak, maka mereka berhak untuk masuk neraka. Dina hiji riwayat diceritakan di Kanjeng Nabi Muhammad ieu ngadawuh, ma min ahadin illa walahu manzilatun fil jannati wa manzilatun bin nari. Maka tak ada seorang pun dari umat manusia kecuali dia mempunyai kapling di surga jeung kapling di akhirat, jeung kapling di neraka. Pa'ammal kafiru pa'innahu yarisul mu'min manziluhu minan nar. Maka jika dia itu seorang kafir, maka dia mewarisi warisan orang-orang yang iman karena kapling nerakanya kosong. Dan apabila dia itu seorang kafir, maka dia juga mewariskan kapling surganya kepada orang-orang iman karena dia menempati neraka. Ya seperti itu. Bahwa anu jelas dina ayat ieu bahwa orang-orang yang masuk surga itu dari mulai proses kebangkitan dari kubur, kemudian menuju mahsyar, dan dari mahsyar itu penentuan apakah mereka itu yadkhulunal jannata bighairi hisab atau melalui hisab, itu pada di mahsyar. Maka orang-orang yang dipanggil melalui jalur panggilan oleh Kanjeng Nabi, mereka itu kumpul terus digiring masuk ke pintu surga. Itu berbaris di pintu surga, itu belum masuk surga. Ya karena apa? Karena Kanjeng Nabi itu tidak mau masuk surga. Jadi maka Kanjeng Nabi iya
aku tidak akan masuk surga sebelum semua umatku masuk surga. Maka pernyataan seperti iya seharusnya kudu dipeka ingat ke orang. Begitu heman Kanjeng Nabi ka umatna, begitu sayang Kanjeng Nabi ka umatna, sehingga Nabi anu geus disiapkeun surga, dipastikan nempatan karena keridhaan Allah di surga, tapi ngurungkeun asup surga samemeh umatna asup surga kabeh. Maka ya kitu deui, umatna ketika akan masuk surga ieu tulak-tilak ka Nabi kan. Ilok teh kaula asup surga teh heula. Panutan kaula Kanjeng Nabi masih di luar. Henteu. Akhirna dina hiji riwayat ieu jejer di pintu surga. Dan jejerna di pintu surga, jejerna di pintu surga, maka didinya bakal ayat turun hiji ampunan ti Allah, yaitu proses pembersihan jika ada orang-orang yang ketika di dunianya masih ada sifat pendendam, masih ada sifat hasud, masih ada sifat iri, maka dirinya dibersihkan. Maka ungkapan wa naja'na ma fi sudurihim min gillin, ieu bagian mufasir ieu ngungkapkeun menafsirkan bahwa kejadian pencopotan apa saja yang ada di hatinya, yang ada di dadanya, baik kesombongan, baik itu sifat iri ataupun sifat dengki, ieu dina waktu harita. Sebab surga teu narima aya kedengkian, aya kecemburuan, aya kangirian. Maka di surga ieu teh aya moal aya cemburu. Jadi geus teu aya deui sifat-sifat penyakit hati, geus teu aya deui. Sebab di saat aya penyakit hati seperti hasud dan lain sebagainya, ia terusir di surga. Seperti setan, seperti iblis. Sebab dina iblis ia aya sifat hasud ka Kanjeng Nabi Adam, maka iblis pun terusir di surga. Makana dina hirup orang ieu pada hakikatnya latihan orang ieu hirup di surga. Jadi dibejakeun ku Al-Qur'an engke di surga mah eueuh hasud. Di surga mah ieu teu aya iri. Ieu teu aya dengki. Tah lamun maneh ieu hayang hirup serasa di surga, maka sifat iri, sifat ujub, sifat riya, sifat suudon ieu teu aya. Maka ingat doa na anu masyhur di Abu Hasan Ali Asyadili ieu, Allahumma salim kulubana min sifatil kibriya warriya wal ujbi wasum'ati wal gibati wasu'idzonni wan namimah. Eta anu diungkapkeun dina doana Syekh Abi Hasan Ali Asyadili ieu sifat-sifat anu ditolak ku surga. Maka dipanjatkeun ka Gusti Allah ti ayeuna ku urang. Gusti geura kaula ieu salametkeun hate kaula tina sifat riya, tina sifat takabur, tina sifat sum'ah. Sum'ah ieu hayang urang bae anu ngomong, anu batur kudu ngadengekeun kang aing cenah kitu. Itu sum'ah. Ya sum'ah ieu hiji sifat anu tak ngusir ka surga, ngusir ti surga. Sifat gibah ya eta sifat-sifat anu gemar atau ngajadikeun orang lain ieu terendahkeun martabatna. Sifat namimah anu menyebabkeun orang lain ieu berantem. Ya, sifat suudon yaitu goreng sangka kasabae. Nah, sifat-sifat seperti itu
Jadi pantes lamun ku urang dibacakeun doana Gusti da kaulah yang ka surga engke. Geura ayeuna Gusti salametkeun hate kaula tina sifat-sifat eta. Jadi Allahumma sallim qulubana min sifatil kibriya warriya wal ujbi wasum'ati wal ghibati wasu'idzonni wan namimah. Seperti itu. Nah, jika ada calon penghuni surga, jadi ketika berada di gada-gadana surga, mesti merendi gada-gada surga itu welcome to surga gitu. Surga naon bil bahasa Inggrisna? Heaven, welcome to the heaven. Seperti itu. Ya seperti welcome to Sindang Jaya lah gitu. Selamat datang di surga. Nah, tehun gada-gada surga iya Allah copot sifat-sifat seperti itu di jalma-jalma calon penghuni surga. Nah, si orang-orang penghuni surga, calon penghuni surga iya ningali ka surga. Dan ningali ka surga jadi itu terlihat aduh indah, begitu indah. Ya ayeuna urang berpikir materialis heula. Fanatisme urang ieu diterbangkeun seakan-akan urang mamikir aya di gada-gada surga mam. Ningali sebab gada-gada surga ieu tempatna luhur. Ningali kada surga ieu wah begitu indahna. Airna curcor sehingga disebutkan tajri min tahtihal anhar. Tajri min tahtihal anhar, maka terlihat air anu mengalir curcor seperti itu. Taman-taman yang indah diisi dengan semuanya yang indah tanpa ada satu pun yang celak, tanpa lamun cek urang geus eueuh wadaeuna eta taman surga ieu kapandang ku urang sadaya. Urang pede lah sebagai calon penghuni surga. Ya harus pede sebagai calon penghuni surga, itu harus pede. Sebab urang nyembah-nyembah ka Allah, muntang-muntang ka Allah, dina urang keur hirup nya dina mati na tetep Allah pangeran urang. Saparantos matina tetep Allah ieu pangeran urang, di dunya na ku urang disembah, di akhiratna pun sami. Maka pede mam calon penghuni surga nenjok tina gada-gada surga. Wah begitu indahnya. Jadi keindahan pasir gibung itu tidak ada apa-apanya, lain debil. Nah, di saat melihat keindahan surga itu dari kejauhan, mereka mengatakan alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Itu ucapan orang-orang yang berada di gada-gada surga. Maha suci Allah, Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Allah lah yang telah memberikan kita petunjuk sehingga kita bisa menempati tempat seperti ini. Jadi lihada. Jadi alhamdulillahilladzi hadana lihada. Maha suci, segala puji bagi Allah. Allah lah yang telah memberikan petunjuk kepada kita sehingga kita sampai pada keadaan seperti ini. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Tidaklah kita mendapatkan petunjuk dari Allah laula an hadanallah, kalaulah Allah tidak memberikan hidayah kepada kita.
Jadi ungkapan-ungkapan puisi na orang-orang calon penghuni surga itu seperti itu. Maka orang latihan ti ayeuna mam. Latihan ti ayeuna. Wong para calon penghuni surga ya harus hafal eta. Harus paham eta, harus melekat ucap eta. Jadi melihat apapun satu keindahan dari Allah, ketika kita akan menjadikan suatu sebagai bahan pujian pada Allah, ucapkan alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Yaki urang ayeuna masuk di pengajian. Pengajian itu kan sebagian taman dari taman surga. Jadi pantaslah lamun urang ucapkan segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah kepada kami sehingga kami berada di tempat pengajian ini. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Kita tidaklah ada di dalam tempat pengajian ini kalaulah Allah tidak memberikan hidayah, petunjuk kepada kita. Jadi kita kumpul di sini karena Allah memberikan hidayah, membimbing kita untuk kumpul. Kita datang di sini karena Allah memberikan bimbingan kepada kita sehingga kita berkumpul di sini sebagai bentuk muwafiknya hidayah Allah kepada kita. Tapi kita tidak bisa kumpul di sini. Kita tidak bisa ikut pengajian kalaulah Allah tidak berkenan kepada kita untuk mendapatkan hidayahnya. Jadi paham benar calon penghuni surga ini. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Maka diabadikeun ucapan-ucapan orang-orang yang akan masuk surga itu ketika melihat taman surga begitu indahnya, maka dia mengucapkan hal itu. Ya, kita sebagai orang-orang yang berlatih untuk menjadi calon penghuni surga, ya kita paham benar dengan ucapan-ucapan calon penghuni surga. Makanya sebagai latihan seperti itu, seperti barudak-barudak SMK, bagi anu dibidik bakal kerja di perusahaan Jepang, maka lagu-lagu Jepang itu ketika akan masuk surga diajarkan ti ayeuna. Nanti anak-anak kalau masuk di perusahaan Jepang itu seperti ini, sifatnya seperti ini, lagu-lagunya seperti ini. Ya apalagi orang calon penghuni surga, ya pasti latihannya lebih ketat, mam. Jadi alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Itu suatu ungkapan muji kepada Allah yang telah membimbing kita. Nah, di saat mereka melihat suatu keindahan surga dari kejauhan, maka yang dia ingat itu syukurnya telah dipertemukan dengan ajaran Rasul. Jadi syukurna ieu Gusti lamun anjaran Rasulullah itu sampai ka kaula. Kaula teu bisa nempatan tempat seperti ieu, teu bisa nenjo itu ka surga. Aduh ke kaula eta di ditu cicingna. Kaula silah langgati di taman surga. Ngerti ada bil sila langgati bil. Sila langgati mah nangkarak ngedang bari muter. Seperti itu.
engke kaula bakal didinya. Maka ingat anu ingat ka Rasul. Maka mereka mengucapkan laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Wah, benar-benar rasul-rasul itu, rasul-rasul utusan-utusan pangeran kaulia geus sampai ka kaula anu saknyana. Ayeuna kaula bisa ngabuktikeun kataatan kaula, ayeuna kaula bisa ngabuktikeun benerna ajakan-ajakan Rasul untuk taat ke Allah. Jadi wanudu ang tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Dan kemudian setelah mereka itu berada di pintu surga, dan kemudian Allah menentukan pada calon-calon penghuni surga untuk masuk ke tempat-tempat yang telah ditentukan. Dan kemudian di riwayat terjadilah dialog antara malaikat sareng Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi kekeh teu hoyong masuk surga. Umatna harua henteu, da anjeun Gusti anu paling hak mah kaula mah bisa ka dieu teh ku sebab secara syariat anjeun. Kemudian diambil tengah som ayeuna bareng masuk surga, kecuali engke aya anu tertunda. Jadi kemudian dialog itu menghasilkan ayeuna urang masuk surga, tapi Kanjeng Nabi berhak mengontrol ka umat-umatna bisi aya anu tertinggal di teu bisa asup ka surga. Bisi aya nu tertinggal kasilum teu bisa asup ka surga. Akhirnya kesepakatan itu deal bereng masuk ka surga. Nah, ieu anu diungkapkeun dina ayat wanudu angtil kumul jannatu uristumuha. Kemudian mereka itu dipanggil kepada surga-surga mereka yang telah diwariskan kepada mereka. Maka ungkapan diwariskan itu, kata waris itu artinya pemberian anu secara cuma-cuma dan tidak ada orang yang berhak merebutnya. Itu dengan hikmahnya dari kata uristumu. Tapi menurut hiji mufasir dikatakan uristumu itu sebab surga-surga yang mereka tempati itu begitu luas dan indahnya, karena orang-orang yang masuk neraka itu surganya diwariskan kepada orang-orang iman. Ya, itu hanya penafsiran. Bima kuntum ta'malun. Mereka masuk surga itu ada hubungannya dengan apa yang mereka lakukan ketika di dunia. Nah, dalam suatu hadis diungkapkan bahwa orang-orang itu, Kanjeng Nabi ngadau bahwa tak seorang pun ada yang bisa masuk surga dengan amalnya. Tak masuk surga dengan amalnya. Sehingga sahabat iya sampai bingung. Walau ai kami mah pantes Rasul, ari kami mah pantes, kami tidak masuk surga dengan amal kami pantes. Wong kami ieu loba dosana, kami ieu loba ngaberungna ka anjeun Gusti. Tapi anjeun anu geus dijamin asup surga, masa amal anjeun teu nentukeun asup surga? Ya, cek Kanjeng Nabi, walaupun aku
Tapi walaupun aku pun masuk surga karena panggilan Allah dan karena rahmatna Allah. Jadi artinya kieu, surga anu bade dipasihkeun ka jalma-jalma anu iman, nya surga na milik Allah. Artina kekuasaan mutlak di Allah. Allah berhak sebagai penguasa, sebagai pemilik mutlak eta surga, berhak ngundang sahabat anu Gusti Allah dikehendaki. Nah, kehendak Gusti Allah manggil ke seorang masuk surga, itulah kasih sayang Allah anu disebut rahmat. Nah, hubunganna sareng amal naon? Rahmat Allah itu dijemput ku amal urang. Maka ungkapan dina ieu ayat bima uristumuha bima kuntum ta'malun, artinya seseorang mewarisi surga itu ada kaitannya dengan amal mereka yang ujung-ujungnya amal mereka itu menjemput rahmatnya Allah. Karena ketaatan itulah yang menjadikan mereka mendapat kasih sayang Allah. Itu logikanya seperti itu. Jadi memadukan dina tafsiran ieu ayat ku itu hadis. Nah, dari orang-orang yang tadi sudah ada di pintu surga atau di gada-gada surga. Jadi lamun menyebutkan lawang saketeng surga mah satu pantas wa mam. Cenah dini deh lawang saketeng surga asal rendah ujur. Dawareto hari lawang saketeng mah dijenukna pakai belek KTB. Pakai baralak. Ya udah bil belek KTB bil. Baralak. Ya udah baralak. Ih, dah budak zaman now sih baralak katanya. Baralak peta. Dahan kalapa, palapah kalapa, anu sok jang kupat. Lamun kitu na sakalian baheula mah sok jang ari keur naon ari keur hajatan eta sebutna belek KTB. Janta tarum. Cenah geuning belek KTB, kumaha mana belek KTB? Hese jawabna. Jawabna geus pedahkeun make lamun make mah bulu kutubu meureun. Nah, orang-orang yang berada di pintu gerbangnya surga, apakah semua dipanggil? Itu tidak. Yaitu ada orang-orang yang tersisa. Yang tersisa itu siapa? Yaitu orang-orang yang amal baik dan amal jeleknya itu satu timbangan. Maka ketika dipanggil mau masuk surga, kata amal jeleknya ngahalangan. Iya ka amal jelek, iya mah hak lagi ke neraka. Maka ketika amal mau masuk dipanggil mau masuk neraka, amal baiknya ngahalangan. Dah iya pantas di surga. Akhirnya dia itu tetap pada suatu tempat. Nah, tempat itu anu dina ieu ayat sebagian mufasir disebut al-a'raf. Ieu anu ngajadikeun ieu surat. Anu ngajadikeun nama ieu surat. Jadi al-a'raf ieu hiji tempat anu tinggi. Tempat itu ngajadi hiji pembatas antara surga sareng neraka. Maka orang-orang anu aya di a'raf ieu bisa nyeuleuh ka surga, bisa nyeuleuh ka neraka. Lamun bisa nyeuleuh ka surga, bisa nyeuleuh ka neraka, ieu pikiran itu tenang. Sebab teu acan aya keputusan Allah asupna ka mana, ka surga ta ka neraka. Nah, ya dina hiji riwayat menurut Imam Hakim dina riwayatna bahwa orang-orang yang menempati a'raf
al-a'rab itu orang-orang yang sama timbangan jeleknya dan timbangan amal baiknya. Tenyuwet kaditu kadieu geus terus bae eta, sehingga eta tetap bisa milu ngantri sebab didinya aya cahaya, bisa nempat walaupun mungkin di tukang dina gada-gada surga, tapi tetap teu kapanggil bikin masuk surga. Nah orang-orang sebagai penghuni atau al-a'rab itu maka culak cilek, maka diungkapkan di ayat 44, wanada ashabul jannati ashaban nari qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adana mu'addinun bainahum al-la'natullahi 'alal zalimin. Nah orang-orang yang orang itu ada masih di tempat a'rab, tapi di sana dia ada kemungkinan untuk masuk surga dan juga ada kemungkinan untuk masuk neraka. Maka ungkapan wanada ashabul jannati ashaban nar ieu beberapa tafsir mufasir mengungkapkan disebut ashabul jannati yaitu orang-orang yang ada di a'rab yang ada kemungkinan nanti dia masuk surga. Maka dia itu melihat ke orang-orang anu geus menempati kana neraka. Anu geus menepi kana neraka itu aya di sebelah kiri. Maka dia mengucapkan, hei kami geus menangkeun geus nimukeun hiji janji ti pangeran kami anu sanyana bahwa kami ayeuna geus nempatan dina keridhaan Allah. Kumaha maraneh? Apa kabar wahai para penghuni neraka? Bagaimana? Apakah kamu juga sudah menemukan janji Allah terhadap orang-orang yang dolim? Nah, eta para penghuni neraka dina waktu eta jujur, jujur langsung mengatakan bener kami geus meunangkeun hiji ancaman, geus ngabuktikeun hiji ancaman pangeran terhadap orang-orang yang dolim. Ngucapkan seperti itu. Dan Dina hal iya nunjukkan bahwa orang itu manggil penghuni surga itu manggil ke penghuni neraka itu kepada orang-orang yang dikenalnya ketika hidup. Sebab masih aya ingetan, masih inget para penghuni surga penghuni neraka. Maka ayat dina hiji ayat diungkapkan semua manusia itu kelak bakal menjadi manusia yang sangat cerdas semua. Jadi tidak ada manusia yang bodoh ketika di akhirat itu. Sebab Allah membukakan penutup kebodohan dari setiap orang. Sehingga waktu di dunianya sering lupa, di akhirat itu inget kabeh. Baheula kaula babaturana si anu kieu inget kabeh bahwa kaula baheula imahna beditu terus ngulon ke kubaksa leutikna ulin ka dia kabeh buati kabeh teteriah kabeh wasadad
wah kadia ngaler kabeh Abah Arif inget lamun cenah ayeuna aya nu poho tapi sukan terbuka semua, maka diungkapkan dina hiji ayat mereka itu semuanya akan cerdas geus teu aya jalma bodoh enggak di akhirat ieu. Naon-naon inget sampai hiji riwayat pernah ngabunuh tumbila pun ngabunuh tumbila ieu bukan karena apa-apa, karena dendam kata tumbila erek pasea eueuh lawan pasea jeung tumbila eta inget eta inget. Jadi disebutkan di ayat sudah tidak ada lagi gito wa kasabna lahumul gito. Jadi telah aku bukakan kata Allah penutup kebodohan bagi mereka sehingga mereka ingat semua. Maka tak heran ada panggilan dari para penghuni surga kepada penghuni neraka ngaru-ngaru, kami mah ayeuna geus meunangkeun janji Allah pikeun jalma-jalma anu taat nyata surga. Sia-sia kumaha ayeuna? Para penghuni surga neraka ngejawab, kami ge harua ayeuna geus meunangkeun ancaman Allah geus kabuktian. Ancaman Allah ieu anu disampaikan ku rasulna zakir kami hirupna ayeuna geus kami kabuktian, ayeuna kami disiksa. Jadi seperti itu. Setelah ayat dialog antara calon penghuni surga, ini masih calon sebab masih ngantri dina gerbangna surga. Nah setelah itu kemudian ada suatu seruan ti Gusti Allah melalui lisana malaikat, hanya diungkapkan fa'adzana muadzzinun bainahum alla'natullahi 'alal zalimin. Kemudian ada pengumuman besar untuk semua umat manusia bahwa untuk siksaan dimulai. Jadi ungkapan alla'natullahi 'alal zalim fa'adzana muadzzinun bainahum al-laknatullahi 'alal zalimin. Suatu pengumuman bahwa sekarang untuk laknat Allah terhadap orang-orang yang zalim itu dimulai. Maka setelah itu berpisahlah orang-orang yang mau masuk surga meninggalkan a'rab, masuk ke surganya, ke tempat manzilahnya, ke taman keridhaan Allah. Yang tertinggal hanya orang yang masih dalam masa penangguhan. Masa penangguhan itu yaitu masa di mana Allah anu memutuskan siapa di antara penghuni a'rab itu yang berhak masuk surga dan siapa yang berhak masuk neraka. Nah, ketika membaca ayat ini, ketika membaca ayat iya, jadi sahabat Ali iya jadi berangan-angan. Jadi ungkapan sahabat Ali iya ulah sampai kaula Abu Bakar terus sareng Umar sareng Utsman ieu ulah sampai aya dina a'rab, sebab yaitu suatu alam ketidakpastian masuk surga atau masuk neraka tergantung kehendaknya Allah. Makanya sasarana enakna yadkhulunal jannata bighairi hisab. Tapi syaratna hiji eta, yaitu dalam setiap perbuatan apapun selalu dikaitkan dengan yadunnuna annahum mulaku rabbihim wa annahum ilaihi rajiun, yaitu persyaratan
masuk surga bigori hisab di golongan orang-orang yang di zaman akhir, di zaman anu teu pernah bertemu sareng Rasulullah. Nah, yang seperti itulah yang masuk surga pasti tanpa kudu mengendap heula di Al-A'raf. Nah, Gusti Allah yang ngajelaskeun orang-orang zalim anu dimaksud dina ayat 44 ieu siapa? Sehingga begitu disegerakan untuk penyiksaan, untuk memulai starting di neraka itu alladzina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati kafirun, yaitu orang-orang yang kerjaannya menghalang-halangi orang masuk di pada jalan Allah. Aya jalma ereka pengajian, kan ada kita ki pengajian enggeus di dieu bae ngopi enggeus engke pengajian jenuh kieu batur ke. Nah, itu ngahalangan orang yang akan berjalan di jalan Allah. Erekani deh kita. Ih cenah kaula jamaah, ih mending eureun heula. Geus lawas urang teu ngobrol, mah urang keur bareng leutik cikuiran cenah. Ada orang ngingetkeun deui cenah urang tikuiran cenah. Hayu tikuiran eta payaki-yaki. Nah, anu ngajak tikuiran eta anu sebut yasudduna an sabilillah. Jadi beratnya orang yang dicap sebagai yasudduna an sabilillah, atau aja orang-orang anu berbuat baik geus jelas umpamana erek sodakoh kani da kita aki nini dung cenah karunya eka pondok pesantren cenah ka ditu atau mereka musola tuh cenah da musolana itu ami betah ih teka tiki ulah geus musola itu jenuh ayeuna kasna geus jenuh leuwihan cenah lamun kita sodakoh mah ka dia ulah geus mending jang meuli seureuh bae ka dia cenah nyisig kita tulus eta ini sodakoh anu seperti kitulah berarti jalma anu berlaku seperti kitu harua jeung meuli tiket harua jeung nyandak tiket ka neraka. Jalma erek sae disarimpung supaya ulah sae, jalma erek bener disarimpung supaya ulah bener. Nah, anu seperti kitu tah anu dipanggil dina ieu ayat dina ayat 44 sebagai anu diumumkan ku Gusti Allah bahwa laknat sudah mulai berbarengan dengan ketika orang-orang itu masuk surga. Wayabgunaha iwaja, dan orang-orang yang menghalang-halangi orang lain untuk berlaku soleh, untuk berbuat soleh, yaitu sama dengan orang-orang yang membuat jalan lain menuju Allah. Akhirnya karena dia membuat jalan lain, ya tidak mungkin sampai, maka dia adalah sebagai penyimpang. Sebagai penyimpang itu macam nyimpang. Nyimpangnya artinya tetap dina jalan Allah. Nah, orang-orang seperti itulah pada dina keur hirupna ieu ngalakukeun seperti itu karena tidak ada keimanan kepada hari akhir. Maka ungkapan wahum bil akhirati kafirun itu adalah sifat dari orang-orang yang yasudduna an sabilillah gitu. Nah, bainahuma hijabun wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum
lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Nah, di dalam ayat tadi diungkapkan bahwa ada orang-orang yang tidak kena panggilan Allah untuk masuk surga, yaitu nempat di satu tempat tinggi yang tempatnya itu antara surga dan neraka, yaitu suatu tembok yang tinggi yang dinamakan Al-A'rab. Nah, Al-A'rab inilah yaitu para penghuni yang keputusan surga dan nerakanya itu nunggu keputusan berikutnya. Nunggu keputusan berikutnya dari Allah. Nah, penghuni Al-A'rab itu tadi pada ayat yang tadi diungkapkan dalam tafsirannya, yaitu orang-orang yang timbangan amal kebaikan dan amal dan dosanya itu sama. Nah, di dalam ayat ini satu riwayat meriwayatkan, yaitu dengan orang-orang yang berjihad fisabilillah tapi hidupnya tidak mendapatkan ridho orang tua. Walaupun dia menjadi seorang yang berperang dan kemudian mati sebagai mati syahid karena dalam perjuangan, tapi hidupnya tidak diridhoi oleh Allah, itu masuk pada ashabul a'rab yang keputusan surga dan nerakanya itu menggantung nunggu keputusan berikutnya. Nah, para penghuni Al-A'rab itu yaitu ya bisa melihat, bisa berdialog dengan penghuni surga dan juga bisa berdialog dengan penghuni neraka. Mereka paham sekali dengan orang-orang yang ada di surga dengan orang-orang yang ada di neraka, yaitu karena mereka itu sudah mengenal. Jadi bisi mahum dengan tanda-tanda yang tidak pernah mereka lupa. Wah, iya nu ngaran si Salapeng. Oh, iya anu ngaran si Ipeng. Iya anu baheula iya jadi pimpinan geng Noong umpamana. Wah, iya anu naon hiji rombongan pimpinana jamaah pulang ngolokotek pakai payung umpamana, macem-macem. Wah, iya anu rombongan anu sok ngagaranggu. Wah, iya rombongan jamaah manakib. Oh iya rombongan jamaah marhaba. Oh iya rombongan jamaah tahfidzul Quran. Itu paham kabeh. Jadi ashabul a'rab itu gampang kabeh. Maka ketika itu mereka memanggil, Salapeng, inget ya kaula di dia yo. Kaula inget kita wah anu bareto sok pulah ngelokotek make payung kata tangga. Ya kita wah. Oh cenah. Jamaahan jenuk deh, jenuk cenah ngaliriman dosa ka kaula cenah. Cek Salapeng teh eta. Ayeuna kumaha kabar kita? Ayeuna geus nemukeun janji Allah. Geus nimukeun janji Allah ku adab. Ayeuna kaula ieu diadab. Sebab kaula nyeun tradisi anu goreng anu diikuti ku generasi berikutna. Oh, kitu cenah. Barang deui ieu ka penghuni surga aya Kang Ridwan. Kang Ridwan, how are you? Cenah. Bagaimana kabarmu Kang Ridwan? Alhamdulillah ayeuna kami geus aya di surga. Kami geus nimukeun hakna ajak-ajakan para rasul, para kiai. Aya geus kami geus nimukeun bahwa itu teh hak ayeuna kami menikmati sebagai penghuni surga. Nah, ketika mereka melihat para penghuni surga, maka yang diucapkan itu apa?
salamun alaikum. Salam untuk kamu semua. Salamun alaikum itu hiji ucapan bahwa kesentosaan, keselamatan seperti kepada kamu, dan kami ingin mendapatkan seperti kamu, dan kami ingin mendapatkan seperti kamu, yaitu sebagai penghuni surga. Nah, ketika mereka begitu inginnya untuk masuk pada surga dan belum ada keputusan Allah, maka ungkapan lam yadkhuluha wa hum yatma'un ia menggambarkan mereka tidak bisa masuk surga karena Allah belum mengampuni dosanya, dan mereka pada jiwanya itu yatma'un, benar-benar tomak. Jadi tomak di akhirat ya tomak anu begitu baik, begitu halal, sebab begitu inginnya kepada surga walaupun dirinya belum berhak masuk surga. Jadi wahum layat maun, mereka tercegah untuk bisa masuk surga. Nah, seperti itulah. Wa idza suripat absaruhum tilqa'a ashaban nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin. Ketika pandangan matanya itu dipalingkan ke arah para penghuni neraka, mereka itu mengucapkan Rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin. Duhai Tuhanku, jangan Engkau jadikan kami bersama dengan orang-orang yang zalim. Parang lol karena neraka ini kami tamit Gusti, ulah sampai kaulah ditempatkan berserta jalma-jalma anu zalim. Ente Gusti, ulah sampai ditempatkan jalma-jalma anu zalim. Sebab dina hiji riwayat kieu. Jadi orang-orang ashabul a'raf pun ia terbagi dua. Jadi orang yang potensi ke surganya tinggi. Jadi orang yang potensi ke surganya tinggi itu anu diunggapkan dina hiji ayat dina surah Abasa, wujuhu yauma idim musfirah dhahikatum mustabsirah. Jadi wujuhu yauma idim mubsirah dhahikatum mustabsirah. Nah, ia sebagian mufassir itu menceritakan orang-orang ashabul a'raf yang potensi masuk surganya tinggi, yaitu terlihat wajahnya berseri-seri. Wajahnya itu berseri-seri. Tapi anu potensi masuk neraka itu yaitu apa? Wujuhun 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah. Tarhaquha ghabarah, yaitu wajah yang ditutupi dengan daki-daki, dengan kebul, dengan kotoran, dan terlihat pada wajahnya itu dekil. Nah, itu secara lahiriah ashabul a'raf anu berpotensi untuk masuk ke neraka. Jadi kieu kajen dina timbangan harua, timbangan amalnya sama. Mungkin di dia aya amalan anu leuwih memungkinkan turuna rahmat. Ya seperti mungkin rekomendasi di para kiai, di para ulama warasatul anbiya ke nabi supaya mendapatkan hiji kasih sayang. Yaitu adu dina diri ieu
aya amalan-amalan loba anu cinta ka Rasulullah, anu cinta ka amalan anu cinta ka Rasulullah, ieu anunya anu bakal motensikeun dirina sebagai wujuhu yauma idim musfirah dhahikatum mustabsirah. Tapi amalan cinta ka Rasulna ieu saeutik. Nah, iyalah anu memungkinkan si rekomendasi ampunan ti Allah ieu teu turun, maka dia potensi untuk masuk neraka. Nah, ia hanya tafsiran. Ia hanya tafsiran dari para mufassir. Aha ula illadina aqsamtum la yatanalahumullahu birahmatihi. Artina kieu hadirin. Jadi dina ayat-ayat anu geus diungkapkeun, anu geus diku urang di waos, bahwa apapun yang kita lakukan ketika di dunia ini, sekecil apapun, sebaik apapun, sejahat apapun, sejelek apapun, sekecil biji sawi pun akan kita temukan. Dan apa yang dibuatkan suatu tradisi dalam hidup kita, dalam organisasi kita, yang kemudian disebutkan sebagai suatu umat atau suatu komunitas dari beberapa manusia yang kesamaan di dalam bertindak dan bersikap, ini mesti akan kita jumpai di akhirat. Artinya suatu organisasi, suatu umat bukan hanya suatu perkumpulan ketika di dunia, tapi ketika di akhirat pun kita akan berkumpul bersama umat-umat yang kita pegangi ini. Kita nanti sebagai orang Nahdlatul Ulama nanti akan berkumpul dengan orang-orang Nahdlatul Ulama, dengan para ulama-ulama Nahdlatul Ulama kita akan kumpul. Sebab kumpulan kita itu adalah kumpulan dengan para ulama. Yang ketika di dunianya umpamanya sekarang kita menjauh dari kumpulan dengan para ulama, memilih dengan kumpulannya para preman, di sana kita akan bertemu dengan kumpulan para preman juga, ya digambarkan pada ayat sebelum ini. Ketika kita ini berada di alam akhirat, di akhirat nanti, yang semula kita bersama-sama bersatu padu di dalam menjauhkan diri kepada Allah atau berbuat kemaksiatan, di sana akan terjadi huru-hara, saling menyalahkan, saling melaknat, dan saling dendam. Inilah yang akan terjadi, yang diungkapkan di dalam Al-Quran. Maka ketika kita akan masuk pada suatu kelompok, dilihat dulu apakah di dalam kelompok ini mengajak untuk memuji Allah, mengajak untuk taat atau tidak. Setelah kita tahu untuk di sana ada ajakan untuk memuji dan untuk taat kepada Allah, silahkan masuk. Itulah kendaraan sebagai kendaraan kita. Dan apabila tidak ada, maka janganlah kita masuk, karena nanti kita akan celaka sebagai orang yang mendolimi diri sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Farihina bima atahumullahu min fadlih, subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad,
sallallahu